Bwana endamwamu isiril endamwamu negento kerekene na ende negento kegoseso omonto sana kia moigosa pakutaka gutwara birengere lyonga ngakia raonchore bintu paka abantu bakwame mbagenderera musacho yo mubu imeka yigatua ase familia y'abantu 6 bamura batatu n'abaiseke batatu abana baba murabamu abo abwikoli bakorwa abana baye bakarorekana bagokora bu Yesu kuru na bamura bamu abo bakarorekana ase bintu biri bagokora go bakogenderera Bwana umungwano oyo erigasi aya yarenge ngakorengere ringa mbono nki abana babo bagokorera bu Yesu kuru incha abane mbali gokora buya inki bagotemera gukora ibintu byabo bya peak. Yes. Abana babo igobara bangaini cy'skuru why? Kwa nini? Bana umungwano yakaimuka litukeli magatebanga no. Goika abana bamba beke break so that abayibuli ababo ba concentrate asoko bagwenia na baro bayira ne mayiga bambwekane. Nto aramagenderero twensi lyo linyige konyalikana. Tukwame zote. Akaamua bwana akaenda kwa mganga. Mganga wa kienyeji kabisa. Kamotebinga na bongo kuligije. Manya abete ko koromo kivugo kuligije besaire ro muganga. Umuganga onchora abana baba murabamu abo basale kemetwe baumane ne gisemi kiri kisira se kigo sira gochia elinde baba maochi buna abaye ajandegete arora abana baba murumu abo barama onu atagete ko koromukia konyora kibezi cyatabuga ati cyukuragiro ne family yaye ahire ro muganga aho nchora abana bali babo murabamu abo baba maochi alifanikiwa lakini yakira onchora abana balia litukelimo kale nyona agatantania abana agatantania abana litukelimo gaikara ste nyombo mwaye elio gitima etiri golia mocherete bini liani bgadinesa dimaje tinga ndi wigilia mocherete ne birengere bya ebigachenchora ba sudden agachaka kutwara ebicha y'abana bali aonchorete bono nere gweto mutuoye ekona kogosori twegutirio mutuoye bicheri nganga kibono abana abanga kyuba tesete yani bona agachaka waiting bona abana bagakinki bakorete they very innocent nkiye kibono nachiete gokora kibono ngosumbuira abana iga na and they are very innocent egento gacha kumugambia agachande kebirengerero sana gaikaranste bweka bana agake sabu ngakinda irana sumuganga na ande motebi ngaki ubo science buri bwa wakorete na ende no nchorane igongo osumuganga nkuragenda saba ibuli babana babo bali bamura baminto mbatebi what I did nsaba mabera ekanisa ngo jinsaberu eli ako katika njia panda ajui afanye nini kwanza kicha kufuata ni kipi tamanyi tigenda ko karamba sai ndara mu address okwamire ndara mu address ndike tangani tienda ara confess tienda ara ngama se family yenga inchend responsible yobo bobo muroje lakini na chiete ngakora ABCD elindo monto yali gwo munyanabi mugango yali gwa boli bunganchira nero randu ora goregi madre ke computer ne bwata kero kore editing igona njeri ete liage kiagera gesoke ke buyoje kwa ikwana kiagera ke kwa kore step ke kwa sukire bosio you can undo oira ne mage gwasire gento getuira ne mage oke kore bono bia chira nere gente kira ira nere ruwe kebeli vast ke unchorra no kebe boronge ora kiarenge nisha masakarali bitabu na tabolite ngakoletera ya bana bali no ya bwate bo chira nere liwe lio lira kolengana no bumanyibu awe kera no mugango kwa ujibese bwana nchira kyura alivasi abana babibuya
onye kunyarika nabo tumagung'e kudiscuss kurwabo nkoboreria abwabo abasa guchiko converse ngakikuze barari yakitimba nyasaba gate kiasa magera turanyore njira kia bana bago obayete ekero kwa eda sinyasa direct kwa okwa magara kwa ya badro bagitabe lakini kore kukwane statement ye ndio talira simobo mogendie kanisa guso mwegeni unyasaye ndio ebintu getimanya gukorekanira machiko narora nature principles inchoro cha nature lazima chigokorere meremo whether you are anybody muna bono onye gokorwa lazima receive eineri chikorerebo my brother ninge confirm etibo lakini ataka ko base bono nkwane point yerega kelio gokorera omonto lazima kegokorekanire my brother Dudos in this world. It might take time, yes. Lakini lazima kegokorekanire. Ine rule of nature, my brother. Ngekanya ke kyabere getindi unless you manye bintu biriokorete ryo angame. Thank you. O change kurwa sai. Thank you. That's why korama ya. Ndio. Moro sago korama ya malika ko. Kweli kabisa. Thessalonians kwa no se Galatians. Bagente kenengira samariko. My brother. To ko umani abana babande o expect ya babo bagenderere. Aiwezi kuwezekana. To ko kanelio mwana onda mabe obande moina ayo expect yo atoboe. Aiwezi. That's why ngote bangense barogi mbayo. Omorogi omonene by'umutuanio somoleti nayo monyene. Mesia somoleti gutwara yako bali sosu. Nayo monyene baire. Ayo monyene nayo morogi wae bweko monyene. Umechiroga. Ya umejiroga ba. Rose mwana ngora terale bintu nebi. Onye gutake tobu yabo gochire mwao wishirio yonda maya. Kero yo mino woseseni anyorire. There is a quoting anje te goteba iga. As long as the queue is moving, your position does not matter. Mkweli. Kagijira inye kuna gosukere ne bakore magara kiri at least ngosukere. Just be patient. Na mbote ne teriko mata ngoikeruole. So kero oria basafu dio na kogenda onya bantu ngoseru barenge. You are turning ngoikeru ko njira tangazo kubalinga jairire. The position is coming. Abako kutura uwa. Bezalia zegeti kora kero chikuru uwa. Ora kuri iria chikuru kutura uwa. Ke buku ke tigale to. So long as you give us guys, just be patient. No nyani ntuga unatoka kolega si. You know, I do tell people, if you know Ronald Mayaka is doing something that you cannot do, appreciate. You see? Na rio na yo engena ngeni ime ya ona yera mese. Yeah, sure. Ono tage to teacher ni abantu go teacher go mai expect ya yo teacher kesanga. Haiwezekani bwana. Nagonya saa koleta into bya yego. Mungwano yo. Kwa mote bienteko. Oita gutwara mulembe. Tayo bwati bono. Ta kuyo. Obaye te bono. It's even going to get worse. No. Yatenero ukura ko balimu. Yeah. Gosanda bone manya kubitiri bona kwane bintu ebi by force. Bona gukwana bona kuraria. Bona imugirwe getambo kereke ngao buna yacha kobekera acha kwira we ko manya na confess ya